So hello guys, so for today's video is muadto ko sa suba kay manglaba. Kanira akong labhan. Manglaba ko kay aron inigting eskwela dili na mapuan og kuan. Pangita og asay suuton. Kay maunang manglaba ta daan. Manglaba ko daan para inigting eskwela dili na ko mapuan og pangita og unsay akong suoton. So sa suba ko manglaba na dito ang naradera dapita ang suba ay. And muagi pa ko higad para muanhi sa suba kay para makapanglaba. No, pero inay kabuntag inigting eskwela din maligo ko dire sa suba mo ko maligo inay kabuntag inigting eskwela is kuan na lang pod magdala na lang pod ko og kaning sanina og kanang lab magdala na lang pod og lab kunon kay para dili puag pangita inigting eskwela maanang kuan naana bitaw inigting eskwela is naana so nanako sa suba mao ni dire ko manglaba di ara dapita sa dira dire ko sig labhanan. So maara to, bye bye.